He ara tōngakingaki, he ara papatoiake te ara whakarauora i te reo Māori, e ai ki a Paraone Gloyne. Ko Gloyne tētahi o ngā kaiurungi i te waka whakarauora i te reo Māori o Ngāti Raukawa, otirā puta noa i te motu. Ā, koia te tuawhitu o ngā toa tauā o te reo, otirā ngā mumu reo hei whakareka i ngā taringa me te ngākau anō hoki, hei te pō nei. Engari mō te reo, ko te reo he kēmu roa. Ehara, ehara te whakaora reo i te kēmu poto. Nā, ko te mate o ētahi e titiro ana ki te reo i roto i tētahi wā whāiti. Ā, ka, ka pēnei mai te nuinga, ā, ko te 20 tau he roa. Karekau. Koineki te mate o ētahi e hiahia ana ki te ako i te reo, ka horokukū i te wā ka rongo rātou i nā uauatanga, nā papatoeaketanga, ā, e pōhēhē nō rātou, he poto, nē? Ko te panoni i te waiaro. Me tīmata tērā panonitanga i te whānautanga mai. Ko ētahi o tēnei taipakeke, o ēnei whakareanga, ki ōku nei whakaaro, kua tō te rā ki ētahi. Me taku titiro kei te huri, he rerekē noa ake i tēnā o te wā i a au i te kura, ā, me ōku mātua, haere nei he whaka, ā, haere nei he whakareanga, haere nei he whakareanga. Ā, kāre aku mate ki te, ki te hunga Pākehā Īniana Hainamana e hiahia mai ana ki tō tātou reo. E kore te reo e ora ai te Māori anake, nē? Me whakapono tātou ki tērā hunga. Ka mutu, ko te tangata ka ako i te reo kua kite au anō nei kua whānau hou mai. I te mea kei roto i tō tātou reo te ahurea, kei roto i te reo nā kōrero tuku iho, kei roto i te reo nā tikanga, ngā akoranga, ngā mea katoa. Ehara te reo i te reo anake, ko te ako i te reo, ko te ako i te ahurea. Ngā kaikōrero i te reo ka pēwhea? Mehemea i huri katoa tātou ki te kōrero Māori mō te kotahi marama. Nā, e wero mai ana ētahi ki a au, ā, hei aha noa iho te kotahi marama? Ko tāku ki a rātou, kāre anō rātou kia whakamātau i te kotahi marama. Kōrero Māori i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa. Tino kōrero tērā. Arā hoki te waiata a Te Rūrehe, Kōrero Māori i ngā wā katoa, kōrero Māori i ngā wāhi katoa. Engari he aha tērā? Ki te whakamātau i tērā, ā, i tērā whakataukī ki te reo, i tērā hiahia ki te reo, tūmanako ki te reo, ka rongo koe i ngā uauatanga, nē? Nā, ko tētahi mahi, tēnā, pokea ētahi wāhi ki te reo, kia rongo ai te ao kōrero Pākehā, he mana tō te reo Māori. He rerekē tēnā rohe i tērā rohe, he rerekē te tupuranga o tērā tangata i tērā tangata, he rerekē te hapori, tērā hapori i tērā hapori. Koinā tētahi āhuatanga me whakahoki mai, me kite tātou i te mārenatanga o te, o te noho Māori, o te ao Māori me te ao hangarau, kei riro katoa tātou i roto i te ao hangarau. Ka nunumi katoa ērā āhuatanga o te noho Māori. Ka mutu, ko ētahi kāre e pīrangi ana ki te reo, engari e pīrangi ana ki te ako i ngā tikanga, i ngā, i ngā mahinga kai, i, i ērā mai, he Māori tonu tērā. Whakapaua ngā kaha ki, ki te hunga e, ā, kua tahuri mai ki te reo, e ngākaunui mai ana ki te reo. He rite ki te ahi. Ā, he nui te hunga e āwangawanga ana, e whakapae nei Ā, ko tēnei mahi he, he, he rapirapi pea i, i nā hakihaki o mua. Ā, kei puta mai ētahi whakaaro kino, pakanga o rākau, arā, te 150. E whai, i kite au i te whanaungatanga i roto i tērā mahi. Ana, ko tētahi, ka mea ki tana hoa. Kei te aroha au, he Pākehā tēnei, kei te aroha au ki ō tūpuna i patua. Ka mea tēnei, āe, ana, me tētahi atu, kia kaua anō tērā āhuatanga e eke. Kāre i te pai. Nā, ki au, i reira, i, i, i roto i tērā whakawhitiwhitianga kōrero, i reira, kei reira te whakautu ki tērā whakaaro. Ehara tēnei i te mahi hahu ake. ā, i ngā, i ngā ngākau kino. Ko te ako i te reo i ngā tau 70, he rerekē i te ako i te reo ināianei. E tahuri ai ngā whakaaro Aotearoa whānui i roto i te kēmu roa kia nui ake te, kia nui ake te kōrerotia o te reo nei. Ko te reo Māori, ahakoa te reo, ko te reo ora he reo kōrero.